Ang itsura ko mahimo nga tumalagsahun para kanimo. Buta kang tunuk kag wara it nawung. Pero ang akun dagway nagabaylo-baylo sa bug-os ko nga kabuhi. Nag-umpisa ako parehas kanimo. Gamay nga itlog sa tubigun nga kalibutan. Ang akun mga ginikanan wara nagkilalahay. Sangka gabii, sanag ang bulan antes ang unos. Linibo nga mga tayong, tuway kag bahura ang nagsab-og ka trilyones nga itlog kag similya sa kadagatan. Ang similya halin kay tatay, kag ang itlog halin kay nanay, nagkitaay kag nangin isa. Fertilization. Sa gilayon ako nangin punla nga gamay nga daw yab-ok. Pagkaripas kang pira ka oras nga pautaw-utaw, nagtunga ako sa darwa kag sa walo, kag mas duro pa gid. Sa sulud kang sangka adlaw, nagporma ang akun kasudlan kag katul-anan. Ako sangka pluteus larva nga kaanggid kang rocket ship. Nagpaanod-anod ako sa kalibutan kang mga plankton sa pagpangita kang pagkaun. Pira ka adlaw ako nga ginpalibutan kang sari-sari nga tinuga, mga larvae nga patas ko. Kalabanan, lain gid ang itsura kang mga bata kumparar sa may mga edad nga sahi. Nagalibog gani ang ulo kang mga biologists magpangilala kananda. Tirawi nga ipaanggid ang mga kabataan sa anda ginikanan. Dya nga larvae nangin taklong. Ang dya nangin alimango. Kag ang dya nangin salabay. Duro-duro nga mga pluteus larvae. Nanago ako sa panung samtang kalabanan ka akun mga imaw ginpangaun. Kami nga nagpautaw-utaw gintawag nga zooplankton, ang kalabanan kanamun mga copepods kag hipon. Usisaun mo man ang bilog nga kalibutan, pero di kaw makakita kang lugar nga mas tuhay sa balay nga akun natawhan. Ang sangka kutsarita nga tubig dagat ginabug-usan kang minilyon nga mga buhi nga tinuga. Grabe nga pag-irinaway para lang makakaun. Pero ang nagpangibabaw sa dyang lugar halin sa phytoplankton. Ang single-celled nga kabuhi nga nagabaylo kang sunlight kag carbon dioxide sa bulawan nga pagkaun. Phytoplankton amo ang pundasyon kang pinakabahul nga food web sa kalibutan. Kon gabii, duro nga mga sapat ang parehas kanakun nga nagabangon halin sa kadadalman para pakan-un ang phytoplankton. Kabahin ako kang pinakabahul nga pagsaylo-saylo kang kabuhi sa kalibutan. Kon adlawon, nagabalik ako sa pagdapun sa mga tumalagsahun ko nga mga kaimaw. Sa mga plankton, ang food web gumon kag komplikado, nga bisan ang mga scientist indi makamaan kon sin-o nagakaun kag ginakaun. Kalabanan ka mga sapat wara nagapangasawa ukon nagaporma kang mas lawid nga pag-imaway. Amo ria ang taktika kang akun nga mga ginikanan. Bukun tanan nga mga ginikanan nagasarig sa kahigayunan para sa kaluwasan kang andang mga bata. Ang iban may mas gamay nga bata kay gintatap gid kang mayad. Nagatuytoy ka andang mga buto sa sulud kang pira ka adlaw ukon bulan. Ang dyang sapat nagabitbit kang anang mga buto sa ana dughan kag mainandamun nga ginabutang sa gelatinous nga bariles. Pero mas madinalag-un ang black-eyed squid, bangud ang anang mga itlog ginahakus ka mga gaway sa sulud ka 9 ka bulan, parehas kang kalawidun sa pagbusong sa bata kang tawo. Masami tanan nga kabataan kinahanglan makasarang mangabuhi sa nagautaw-utaw nga kalibutan. Ang iban, bilog nga kabuhi nga plankton. Pero ang iba, parehas ko, kinahanglan magpadayon. Pagkatapos kang pira ka semana nga ako nabata, ginpakamayad ko nga magtener sa akun puloy-an. Kag ako nagbalhin ka Dagway bilang kilala nga tayong. Ti naman amo run ang akun istorya. Mahimo ako makuri maghulag nga bola ka mga tunuk, pero hindi kay ikaw magpatiplang sa akun kalmado nga itsura. Dati ako nga rocket ship. Dati ako sangka sarawayun nga bata.